Ni wahu men weliandi pweinen en caucus rannet ke-11, ritingada lukehiong wehi pokon en Pohnpei nan wia kupwur koasoandi kesiluh wet. Rahnwet Niare, Sanuari 28, pahr en Kauno 2025. Oh rahnwet iei rahn ke-16 en wia kupwur koasoandi kesiluh wet. Kitail en kak en ketila mwohtail, I men peki kitail en ketiong nan loulou, oh I men peki Wahnpoaron Edgar en kak wilianitaildi loulou. Kitail ketiong nan loulou. I pahn patohwan sakaradahn sansal. Paing Samat Koht Lapalap, ihr me ketin kapikada lahng oh sampah, ketikihong audepe kan koaros. I patohwan kamehlele me pein ihr ketin kaweid sapwellimar kan me ntingihada sapwellimar Pwuhk Sarawi. Re pwukediong nan pwuken Ecclesiastes 3, iretikitik 1 lel 8. Ansou koaros, ansou kan, soahng koaros koasoandier. Iar ketin mahsanih, mie ansoun mehla, ansoun ipwidi oh ansoun mehla, ansoun kauwada oh ansoun karangkehdi, ansoun padikidi oh ansoun dolung. Kousoaisang met, ire tohto me pelpeliali, me pein kupwurad. I patohwan kamehlele me pein ihr ketin kasamwohier emen riat de ahd nohno. Mie emen me patpato Amerika, pwe ren kak en uhd apwalih pahn kupwure, me pahn kakete en mwahusang ahd apwapwalih pohn sampah wet. Re ketin kupwure liho pwe paliwere en leledohng Pohnpei en kak wiahiong wiepe oh sarepedi. Eri ketin sapwellimanikihda ngehn pwehn kak soandi pahn kupwur, oh kupwurei kit pwe ehu rahn ma re pahn pil ketin lukei kit, sen kak pwurehng tuhwong pahn kupwur. Ih mepwukat me I patohwan sakaradahn pwehn kak en sansal pahn kupwur. I pil patohwan sakaradahn ren ketin kupwure mwoal wet oh mwoalehdi, pwe ren kak kaluwahwei ah tungoal wia lamalam, pwehn kak apwalihwei koasoandi kan me se kin apwapwalih nan wia lamalam kan. Ahpw pwehki ah sohte lel nempe me konehng sen doula, a iei met me I patohwan kapingki kupwur pwe sakarehkin ihr ren ketin kapaiada ehuehu kahlap de emenemen kiht koaros me ehupene rahnwet, a sen kak pwurpene lakapw location, sen pousehla ah tungoal wia lamalam. Ih met me I patohwan sakarehkin ihr, I lelehng kapai Samai Iehros Sises Krais. Amen. Kalahngan, kitail kak ketila nan sapwellimatail wia kupwur, oh I pahn pohnese Chief Clerk oh likwerih mwar akan. Senator Hudson Abraham. Senator Q. Bobby Junior. Senator Isaac Artui. Senator Ricky Carl. Senator Sonse Edgar. Senator Wilfred H. Edmund. Senator Bill E. Edward. Senator Stevie K. Edwin. Senator Peterico L. Irons. Senator Aurelio P. Joab. Senator Fetson Latorre. Senator Denny L. Laban. Senator Edgar W. Likanep. Senator Tendi Teswo Louis. Senator Benjamin H. Ludwig. Met ngehi, maing. Senator Makari Mikael, Senator Erolin S. Moavek, Senator Shelton G. Ned, Met ngehi, maing. Senator Nelbert A. Perez, Senator Dionisio E. Simon, Senator Mitora I. Simina, Amen. Senator Francisco Simram. Maing Mister Speaker. Ei. Maing Mister Speaker, members 17 present. Sansal me kitail mehte 17, kitail sohte kak ketilahng nan wia kupwur. Oh sansal me I pahn kair sapwellimatail wia kupwur pwe kitail sohte kak ketilahng mwo, ah mwo. Me I men patohwan men wiliandi mehlel legislature 11, oh peki mahkikihong mehlel wehi pokon en Pohnpei, a mehlel irail ko me iang ket nan chamber, pwehki sou de sohte quorum me lelehda atail pahn kaimwisekala wia kupwur en rahnwet. I men pak mahkikihong wehi pokon oh peki kitail en kak pil ehu sapahlpene lakapw, kitail en kak en songen ketila oh apwalih doadoahk kesempwal kei me sohsohpai kitail. Kalahngan en kupwur koaros oh sapwellimatail wia kupwur reh.